Atochok siketestai eng konetisiet nebo rani, ko amakibe keker ng'oliot kesoe. Kongoi Jehova amu boroindo nekekonech siketestai keker ng'oliondeng'ung. Kasa ale sindoiwech, otoret atepng'ung netilil, akotoret ichek chekosei sikoberurchi mugulelwekwak. Eng kainetab Jesu ne Yetindenyo. Amen. Eng betutab rani, kemeche kiro ng'oliot nekinyorchini Johana kurget 4, koitet ko 19 akoi 24. Yawendi asomani. Mwawech sirutik kole, kolenchi kabokoriot, Kiptaandani, kaker ale imaotyo. Kisoe kwanisiekchok eng tulwoni, akolen okwek Jerusalem ole kanyol kosae biik. Kolenchi Jeiso kabokoriondoni, Iyana, nyone sait yema osoe Kwanda eng tulwoni anan eng Jerusalem. Osoe nemongen, kisoe achek nekingen, amu bunu yetunet Yahudik. Akonyone sait, ak kakoit nguno, yesoe Kwanda soik chebo iman eng tamirmiriet ak imanit, amu cheng'oti Kwanda cheu chotok koek chesoe inendet. Jehova ko tamirmiriet, ak kanyol kosa inendet eng tamirmiriet ak iman chesoe inendet. Kimeche kiro eng somanenyo akobo ng'oliot nekakure, tos tachei Jehova sautik tugul? Tos tachei Jehova sautik tugul? Ko eng somanenyo kekase akobo ng'alaletab Jeiso akobo kabokoriot nebo Samaria. Kingomwochi Jeiso akobo boisionikchik cheyach chekicham koyoe, komwa akobo Jeiso kole inendet ko maotyo. Eng notok kotoi kong'alal akobo sautik koitetab 20. Kolenchi Jeiso, kisoe kwanisiekwok eng tulwoni. Ak kolenchi inendet, olen Jerusalem ole nyolu kosae biik. Kiarorchi anyun Jeiso komie akobo oleu saet neiyanaksei eng taitab Jehova eng koitetab 21 akoi 24. Eng notok anyun kekere kele ma sautik tugul chetachaksei eng taitab Jehova. Kilechi Jeiso eng koitetab 22, osoe nemongen. Akot koboch eng taunet, kekere kele matach Jehova kokochinetab Kain, amu ki oret noto nekibo sautik, ako kitach kokochinet nebo Abel. Inetech nitok kou yetakekere kele makisoe Jehova kityo eng ole kakibwatita, ako kisoe kou ole kiarorto eng ng'olyondenyi. Kibendi anyun kekere akobo sautik alak chekimatakak eng taitab Jehova eng kasarta nekibo Israeliek ak kasarta nekibo Yahudiek, eng taunetab arorutiet nelel kasarta nekibo Jeiso, ak nebo let kiro kiit neu sautik eng kasarita kimiten nenyo. Kikere kele tos tochokse sautik tugul eng taitab Jehova sikewolu ng'oliondonoto anan tebutionoto. Ko eng kasarta nekibo lagokab Israeliek, kemeche kiro kaborunet agenge eng Kaitosiek 16, koitet ko 1 akoi yobo 3. Kamwawech kouni kole, Kaitosiek 16, koitet 1 ak 3. Kale kium biik anyun Kora, weritab Isar, weritab Kohat, weritab Lawi, koboto Datan ak Abiram, werikab Eliab, ak On weritab Pelet, werikab Reuben. Ak kong'etyo eng taitab Musa koboto lagokab Israel alak, bounik 250, chebo tuiyet che kikikur kobwa ole kituiyechi biik, biik che togunotin. Ak kiyumgei ichegei sikobit kotil let Musa ak Aaron ak kolenchi, "Oetigei amu tilil tuiyoni komugul, chi age tugul eng ichek, ak mi Jehova kwenunwa. Amune sioetkei osir tuiyetab Jehova?" Eng yotok kekase ki biik che kakikochi boisiet nebo kondochi biik eng ng'alekab kolos Jehova, ak koot inendet ko ki maotik ak tisik. Icheket che kiweku biik ye kingokakomasta kosub oret ne imasat. Ko kibendi kekere kaborunoik che ng'ering sikoek kateunet eng achek, makimaste akichek kou icheket. Ko kaborunet netai ko nebo Kora ak tuiyenyi kou ye kasoman eng kaitosiek. Kikakilewen koyai boisietab tiseinatet ako masich yametabkei. Kiamchi ng'etkong Musa ak Aaron ak kotil let ichek, kou ye kakesoman koitetab nebo 1 akoi 3. Alak che kimi koboto Kora ko ki Dathan ak Abiram eng koitetab 12 akoi 14. Kinerech Musa amu tekektanywa ak kolenchi Jehova mat kocham kokochinenwa eng koitetab 15. Eng iman ko kimatotoche Jehova kokochinenwa amu kingen mugulelwekwak kole kiyach ako kinyitat ng'etkonda. Kibir Jehova ichek anyun amu tengektanywa eng koitetab 31 akoi 34, isomani ile kiyatak ng'wenyut ak kolugui Kora ak tuiyenyi amu tengektanywa nekilelchi kiboityotab Jehova. Matoche Jehova sautik chekiyoe eng muguleldo netinye weket anan ng'etkonda. Kikosyi Musa ak Aaron sautik amu kiek chekiyoni eng boisienwa ichek. Kiyoe boisiet eng oret nekiarorchi Jehova, ako matoi orenwa kou Kora ak tuiyenyi. Kas kit nekimwa Musa eng koitetab 28 eng Koitosiek. Koitosiek 16, koitet ko 28. Ko kimwa Musa kouni: Ak kile Musa, onaeni ole kiyokwo Jehova nyo ai boisionichu tugul, amu maayai eng makenyu. Kale Musa, maayai eng makenyu, ako Jehova nekikona ayai boisionoto. Kikase kora eng kasarta nekibo maotiot Isaya, kele mite kasarta nemakas Jehova anan matach Jehova sautik chebo lagokab Israel. Eng Isaya 29 koitet ko 13, maotiot Isaya komwowech yoto kole, ak kile Kiptayat, amu rikyino bichu kong'ololwo, ako konyito eng kutuswekwak, ako kikoisto mugulelwekwak koloekitu eng ane. Ak kaiweisiet neiyweo ko ng'atutiet nekineti biik ichek. Kas kora eng Ezekiel 33 koitet 30 akoi 33, ye kamwawech yoto kole, yawendi asomani Ezekiel 33 koitet 30 akoi 33. Kale, inye weritab chi, ng'ololi akobo inye lagokab biikuk eng ole nekite irmoik, ak eng kurgotikab korik ak kong'ololchin age age, ng'ololchin chi tugul tupchenyi kolenjin, Asomin ale, nyo kebe kekas ng'oliot nebunu Jehova. Ak kobwonjin kou ye bwone biik, ak kotebi ng'wony eng taing'ung kou biikchuk, ak kokas ichek ng'alekuk, ako mayae, amu ibortoi chomyet neo eng ng'alekwak, ako isubi mugulelwekwak eng eunekwak. Ker anyun, iu eng ichek tiendo ne kararan mising, netinye icheet ne anyiny ne butindet. Amu kasei ichek ng'alekuk ako mayae. Ak yebit kiyoto, ker onyonei. Konai anyun kole kimi maotiot kwenunwa. Kilenchigei koba kokas ng'oliot eng maotiot, ako kaa kimapkoyae. Kibortoi chomyet neo eng ng'alekwak, ako kaa kisubi mugulelwekwak eng eunekwak. Ye kakoit saet, koek chekibendi oldab saet, ak kekas amdaet. Yeityo nyekesob sobet neu nekobo kotugul nemami walet, ko makoi takotachak sautik eng taitab Jehova. Eng kasarta nekibo Yahudiek, eng Arorutiet Nelel, kekere kora kit nekiu saet. Ako sautik chebo ichek chekimakotochoksei. Kale eng kasaratak nekibo Yahudi, komite Jeiso ak ichek Yahudiek, ko kimi tai Yahudiek eng ng'alekab sautik. Ki biik chekisubi ng'alekab dini. Ako ki dinit nekimakomi Jehova orit. Kikilchigei sautik eng sinagogishek-kwak ak eng hekalushek-kwak. Ako choto tugul ko ki ng'atutikab biik. Kas kit nekimwochi Jeiso ichek eng Mathayo 23 ak itestai. Kiitechi Jeiso ichek kolenchi, "Bwo," konyil chesire 10. "Bwo okwek Farisaik chombilik." Ki biikab dini chekikilegei eng sautik ako manamgei ak Jeiso akot kitikin. Kingonya Jeiso chito eng betutab Sabato, korwokchi ak kolenchi kebut ng'atutik. Ki kanetisietab biik nekisubi kou ye kikamwa Jeiso, ye kingomwa eng Isaya kora, nekinyokoketyi eng Arorutiet Nelel kole, okwek chombilik. Kimaoten Isaya komie akobo okwek kole, rikchino bichu kong'ololwo, ako techo eng kutuswekwak, ako loen mugulelwekwak eng ane, ako iloswo buch. Ng'atutikab biik, kanetisioshek cheinetisie. Mathayo 15 koitet 7 akoi 9. Nga kiibwoti kole kisae Jehova, ko kimakotokokse sautikwak eng taitab Jehova. Kibendi kebeberta nebo somok akobo kasarta nekimi. Tos une sautik eng kasarta nenyo? Tos une sautik eng kasarita kimi? Tos ter ak chukibo Israeliek eng Arorutiet nebo Keny ak Yahudiek eng Arorutiet Nelel? Kimi eng betusiek chekokochang'a kanisosiek chemokingen akot alak ole kitoundogei ak ole tokchingei. Chang biik chekikotoi chekikure ministries cheterter ak kokochi kainaik cheechen. Kikure ake kasarta ake kioskisiek. Kimwa iman amu kikwaikei kioskisiek eng biik alak. Alak komoche yesochi chito kiyokchi chepkondok. Iarorchin kosubikwak kolechin, ngot kokol keswot, ko akoi kiberur. Kikoek kanisosiek alake ole kimokornone eng silingisiek, ama ko ole kimokornone eng sirutik. Kosubikwak ko kikosich anan ko kisich itik che iututos, che kiisub konetik che isubi makutikwak. Kou ye kamwochi Timotheo nebo tai 4:1 akoi 2 kole, ako mwae Tamirmiriet kotok kole, tun eng betusiek che bwone, koistoegei alake kayanet, koipchini tamirmirik che ibete biich ak kanetisiosiek chebo oin, eng chomilisietab biik che ng'ololi lembech, che kikwaikei kabwatutikwak, che kebele karnet ne bele biich. Timotheo nebo tai 4:1 akoi 2. Ibwoti kole kibore ng'oliot eng kelchinet ne nyorune. Kou ye kamwae kora Timotheo nebo tai, kurget 6 koitet 5 kole, boriosiekab biik che kikong'emokis kabwatutikwak, che kikerebe imanit, kolen kaiweet ne kiiwei Jehova ko oret ne kibore. Istoegei chu, istoegei chutok. Timotheo nebo tai 6, koitet ko 5. Bichotok kobwoti tugukab ng'ony kityo. Kou ye kamwochi Filipi kole, ne kakesunenwa ko lusee, ne cheptalenenwa ko moet, kalosunenwa ko tewernatenwa, ibwoti tugukab ng'ony. Filipik 3:19. Kas kiit ne kakimwoe kora eng Romanik akobo biik che u chotok. Romanik komwoe kole, kasomok anyun che kitupche ale oker ichek che ing'eti kabesiosiek ak kanagutik che manomegei ak konetisiet ne kionetkei, ak oistoegei ichek. Amu icheket che u chotok ko maote Kiptaindenyo Kristo, ak oote mootinwekwak, ak kong'olei mugulelwekab che libwoben eng ng'alekwak che tangusen ak chebo chemwaikuinatet. Romanik 16 koitet 17 akoi 18. Ye mi kandoik che chang che tinye tokyinet ne ter ne u ni kibo Kora ak tuiyenyi ak choronokchik Dathan ak Abiram, ko makoi kas Jehova sautikwak. Sautik che kase Jehova konyolu kisub ole kiarorto eng ng'olyondenyi. Kilenchi Jesu kabokoriotab Samaria, yo aketchini kora asomani, ako nyone sait, ako kakoit nguno, ye soe Kwanda soik chebo iman eng Tamirmiriet ak imanit. Amu cheng'oti Kwanda che u chotok koek che soe inendet. Jehova ko Tamirmiriet, ako kanyal kosa inendet eng imanit che soe inendet. Ako kanyal kosa inendet eng Tamirmiriet ak imanit che soe inendet. Yohana 4, koitet ko 23 akoi 24. Kanisosiek che chang rani ko makoibei boroindo sirutik ako ng'alekab biik kityo. Kikinde taban tienwogik che kilosune Jehova eng kasartab sautik, ak ketien koras che mateche biich amanomegei ak sirutik. Maketieni eng tekisto anan kebotan akobo ng'oliotab Jehova. Matache Jehova sautik che u choto. Amune sikeisto tienwogik che kikisir? Ko amu makoi tien ak dansi. Amu tienwogik chebo kasari che kimechei ko che ngetien dansi kosikchin. Ko ngelen ketien dansi eng tiendo ne len kitumda Jesu korotik che yamech akoi ra, ko matienokse dansi. Makibendi kanisa ip kiboiboikei, entertainment, ako kibendi kanisa kilosu Jehova. Ngotoretech Jehova asikesaa inendet eng imanit ak eng tamirmiriet. Amu Ngot kotestai sautik eng oret nebo kabwatetab biik, koesio akot Jehova kotakokas sautikab chechang. Kotoretech Jehova sikiwekchigei sirutik ak kilosu inendet eng oret nekiarorwech eng sirutik. Kisae. Kongoi Jehova amu ng'olyondeng'ung neiteiwech ak koborwech oret. Toretech asikobit eng sautikchok keeku chesoin eng imanit ak eng tamirmiriet. Amu kakeker kele chang sautik chemetoche, amu kikomasta chechang. Ara toretech sikoyanak sautikchok, amu kasaa eng kainetab Jesu ne Yetindenyo. Amen.